Kita pisong kardong pajen. Kardong. Si Muherjong rong asar ithan pon alam ining rodut alam jalang li ithan pon lo. Regional party ka pangtang kenang sot polang li itum hanjong pon lo. Nilitum ladak nohok ledun dedet sitame angkang pi. Ledun dedet sitame dak rong rupisi. Mate don mekar metur pen don tharo isi arong. Asar the masining je pon lo je itum jong si regional party aphan APSLC son a party aphan jong si itum pahai dunde pulo tangke itum kisum hektik lu busi alang li tum han than pon tasi ahok we nili tum sai se lo kawe tum sai se lo rong rup osta kawe awar sai kawe kelong dunde sai se lo sita ili tum akimang halaban so kemang komad lo ke klempo ili tum kongres long le tutun ta bang ningkan krip foto nang klem pipet lo bang phan chong hong ong lo bang phan chiki ong lo bang nang klem pi meji mene putum kachupaning ding ali bang ke itum ningkan proxy ke bracket thoma bat tang lo kasilaan ka chong hong dun mente tum hanang ka chun jeda da por joksi APSLC ki am hangat tek nang ko hang tagali upine jungjung aphan tagali kumane rong sar ame thang si ame thang aphan kachelang chot dia phan la pule tum kama thakali lasi ke dam tang port ame da serang a PS atum phan mate a rat atum phan ke niltum kai kit ame churoponji apen APSLC jong si power bang lo pulo tang te ritum ke long ajak kong pen development nang ke claim ning an tame nilitum dake nang ke claim kapang cheng nang po athai lo busini tum ning sibi pon pola bang Hema nang litum hirlo interstate border long karjap tu napang lo. Ajo hirlo kisung ke boyta nang litum hi charchak lo. Lasini litum border area kala ken litum important piwek po lapen serang son arong. Non son litum nang karjap dun hip. Non ningkan isi hini pukali. Ningkan proxy nerkep election batai di batai holong tame nang litum nang than pin nang mum me pin nang litum kachini pe. Nang itum ke ahok alam ahok atuar nanget hek dun long pen angkat da dun tipot bangke lake niltum nang tini nilo lapen niltum asai ke klem pula bang lalu sajung bom lasi pini le thot tame nilitu nang litum phan kaduk we chetong er nang bu phan lege wang da kali labang so PS long niltum ning kang sam dolo lapen dak jongsi claim ka cepat bang awi puson de tum hai hederji kali magala lage jong ele cepat tu sita jong ele cethan the sita lada ko mane ke claim APSLC ka pangtang bang do lasi tum ke hai lasi nang litum non aten ka ke claim mesen lo rar tum pinile nang cetong dunu ne me thang asai hi dia sai ben chenglok me thang asai rit kitam nang ben chenglok lai hui tame nang litum le than pareno niltum damju office tanang tum le than suno je non assembly election itum puthot APSLC pan jakong pidunang la alitum angrup un edlo non acha assembly election pan itum puthot chirap dun sunang la bangke da kedo serang lo leader president secretary la PS lo president secretary tum pen senglok da duk wesina tum claim pon sunang ko busi nilining ke pon la 2022 ning kan iltum masar ning jelo la pen ilitum election ki thurdun homosti koirat shrok longta APSLC parjab dun laplo amasi litum homosti koirat shrokta ki haya PS ki auto ki haya constituency ta iltum hanang paremde kalima kalang ha phulunia sonson ke tum kerem dun pa haro hinira sirkeve de lason nakak siku hamren sonson pa haru pia bachet chat kerem lason nakak ha Nilip Singhason Korkanthi Tekom avut pensil itum kirem duna amasi halabang suhud BJP tum gachapahai et alam itu masar ning je lo election result ki piani ning je lo je Karbi Anglong Autonomous Council ke radatum ki tin ke BJP se election ke hai lo si tin BJP se election ke hai lo si tin lo ke damtang election BJP tum hai det posi bom ke up kaduk we Karbi tum anta ning te parong do Karbi long do tuma BJP ta
ama non ke ceplang tu bangke BJP ke aranggu cok ha arlu karjap ke bang Bongali dan Bihari atum si bang karjap di kalimagala jong si BJP atum leki hai pulo tante BJP presiden non gumad lo kumane arulen killing ne pine budi west kar bianglong ta kumane rudi songhang budi latung ka karbi ke ente karbi atum phan la so BJP presiden atum eviction claim nangi puitum toima toite deji gedi alam bangke hala Bihari Bongali tum kroy kredet claimu nan tum karbi atum pawir dia pan tribal dan kapasung phan tum claimu toilo lasi ahok pe rakhi hai ke BJP leke hai gali Bihari mate Bongo Sena tum sikki hai besar ningsil lasi non klang na klang bom lo cikloi jonda welang Bihari Samaj presiden bang tuliram rong hang man sikki jong nangli nili phane nang jong de itum phan mang nang jong dor de muchor le he yala itum ke nakit he nai ke chekrong bang tuliram rong hang helo mati sie mang hoi long kang ni hala sie mang hoi long kang ni phan si bang ke jong je nang phan nang pasun tuk ta un la pen nang phan nang war chor ta un nang phan nang ru kok ta un kaning je la lam su gali di non itum mang bong komanian parjap ni pine phan ni itum ning je ni inje ni ke itum kita bang ning je un de kening unde ke Bihari pen Bengali tum si ke damtang election ke hai yo tuliram bhai tum pini pasunu ne athema election hudai tu alang phan ke vote pipe ning dok de ke alang phan de pipe sida hala tum Bihari tum ke pivek lo avut pivek lo posi bang chi sab de lo ni tu maja kong ke nang phanang pasun tu aja kong do nang phanang war chot aja kong do bang ning je andal hai ke BJP ke hai ang the kali lo Bihari Bongosna tum ke hai VGR long le na tu arju long le chainong che long kapat chopana long le ha kupli homosti alang ni tu homosti lo hada ke Bihari tum non dak jui thiblo Bihari tum se dak non do thiblo anga hada ta eviction ke claim nan po order do edlo bang hada eviction claim nam de kupia podlo Bihari tum election hai der podlo la se hada eviction na claim nam de lo mati ili tumyong si election high busante karbi tumyong si election high EPSLC yong si high bulo tangte VGR eviction claim ki irui tanang ne kali made kita Bihari Bongali tum high lo bang sekam ke thiplo eviction da claim da munde da lal lasi non bang ke itum chini lo nang itum da serang rak ke chini lo je BJP la ke Bihari Bongali a party clear lo lake ending arlo itu madu kado nei je lake kiche ke be party Bongali party Bihari party la tum bhanle pilo bulotante ration card ke kar be rong nang lelo bang Bihari rong ka cheroning kotto nei Bongali rong kwani ka cheroning kotto do bang kita orono doi ta nang lele nang koklo thema bang kwana Bihari phane bang cheronang la sili tu non ke bang ji pen bang ke laso Bihari Bongali tumhan election apa hai bangke ilitum celang pamina pini itu karbi itu menang ando sitame ang theklong lo nang chirui pu pusinili ning thelo athema inura Bongali son sinon CM pan pasuntukun parjap tunur bang nije hai et lo tangte hadak BJP longke karbi tumke ke dodun bom je kam javile khasi tumke dodun bom ye kam avilo Tiwa tum ke dodun bom ye kam velo garo de masa tribal tum an kuki panar tum anta ke dodun je kam avilo ate mada tum hana kira avilo puchini ye loke lasi non boy election bangke menang an BJP long ke do tum tame APSLC long si ke wang pu bangke ang thek do edlo ate ma alternative BJP afanle vote pipite ko mat fanlo pipo ulonte APSLC le Asi EPSLC pansi vote pipo non ke wangi ke iltum assembly ke highway ko kusi ita ning hello lapen next election apran iltum wang chun lang bote wang ko lapen election tang det le wang lo tang te itu ke high party pansi wang ko kusi nil ta ning trip pon lapen wang tu ne kita ning thai do APS tin si itu non ke dam nei lapen APS tin sisi tum deta damuni lasi nili LE hoi pen dame nili tum LE tim pen dame pinilok PS clean iltum dampo serang dampo long elo bui dong ho ponana ne lang thik lo PS 3 bangke nili tum sisi fan kerap dun lo
dun po lapen kapre kapor do tulang bote dun tu bompo lapen anang litung ke apies tin kame pale enak po visit namen na